ayizunenzeki. Haleluya. Abantu abanokuthaba abazuphela. Abantu abashwaya ingqolo abazuphela. Abantu abashwela ukhula abazuphela. Amen. But imistake kuyo yonke into ethe yenzeka ithi ke ngoku bathe bona belele wafika la mntu nokuthaba ashwayela ukhula. Amen. So imistake yala mntu wehlwayele ingqolowa kukulala kwakhe. Uthende balale lafika uthaba. Hallelujah. So thina ndifuna sijonge nje le ndawo yokuthini lokulala kuba iyasibetha. Hallelujah. Indawo yolala ithi iBhayibhile kwa uThixo wathi eqomba uAdamu nasi isithukutizana sathile wafuna ukwenza uEva akakwazi ukwenza uEva. Amen. Kwanyanzele kuAdamu aqalale eqala. Ulala kaAdamu wathi wakhupha uEva. Ngelisa ukudla kuthiwa ithambo lamathambo am. Amen. Kwakhuthi imbambo eyi-1 kuAdamu kwenziwa bani? uEva. Lonke xesha kukhutshwa imbambo uAdamu ke ulele. Ngoba if wehleli nje wengazubhazi uba engenovuma futhi sika uma kwenza operation. Amen. Isifana nesibhedlela if umuntu ezo-operation ufaka inayini kwisibhedlela khona ufama zansi uba ufama zansi. Amen. Abangazicofa angevi abangashukumisa inyawo angashukumi ilele la ndawo iva nix. Amen. So no-Adam wenziwa ngani wathini walala kwakhutshwa ithambo lamathambo imbambo nawo imbambo zomuntu alingane ezalapha nezalapha. Umuntu oyindoda. Amen. Ngoba kakase kwakwenziwa uEva bakhutshwa imbambo eyi-1 kubani uAdam elele. Hallelujah. So noSathane wabona uba xa ndifuna uMose manje balinde balale. Ngiza. Hallelujah. Amen. Then ke ngoku njengoba uThixo senza into ezi-right abantu belele noSathane wabona xa belele ndine chance. Yaswa uyesithi iBhayibhile waphungwa entabeni yothandaza wahamba nabafundi bakhe. Xa befika phaa wahlala apha nithandaza ndiyabuya ngoku. iBhayibhile wahamba ngama